I awo, Cadochi Kock ku deporte. E sprintersnan di kuater biaha shen meter di e team merikano ku a gana medaya di silver durante Weganan Olímpiko na London mester entregá nan medaya bèk pa motibu di e kastigu di doping ku Tyson Gay a haña. Tyson tabata parti di e team di estafète. Komité Olímpiko Merikano a bisa ku e team a keda deskualifiká. Y tur cos ta cla pa e Aruba Bank Fun Run Walk di kuater dia. Desde cu nos a anuncia e registracion a habri e ta bayendo manera pan cayente. Awe despues di un dia e registracion ya caba nos tin 1500 hende cu a registra, pero tin algun lugar habri ainda pues riba nos website registracion ta habri y por bishita Ibisa pa asina registra. Tocante e rutanan, nos ta para akinan awe na Aruba Bank Paradera, nos drive thru center Nobis Nobis. Esaki lo ta e localidad caminda nos ta start nos walk and run dia uno, 26 di mei 2015 cu ta un djamars. Akinan nos lo ta canando cuminsando for di Aruba Bank Drive Thru Center y terminando akinan. E di dos dia nos lo ta na Palm Beach, saliendo for di Subway na Palm Beach, tambe un ruta hopi ameno, mi ta kere un y tur ta bai disfruta hopi bes dje ruta aki. E di tres dia nos lo ta na San Nicolas, un biaha mas Aruba Bank San Nicolas lo ta korekto, e lo ta un tiki diferente ku aña pasá, pero si e tin su feature dificil aden, mi ta kere pa un y tur ku ta open pa e challenge ei, join nos e di tres dia, ya, eigenlijk join nos tur kuater dia. I e di kuater dia un bes mas nos ta kulminá na Aruba en Camacuri, kual ta e mesun ruta ku nos a usa aña pasá, pero tabata uno ku a wòrdu hopi gustá tambe dor ku e ta flat, dus règt toe règt aan, bo sa unda pa bai, unda pa bin bèk i einan pa kompletá asina nos walk and run di kuater dia pa 2015. E grupo di challenge, kon a bai ku nan? Nan ta super, nan ta hopi hopi entusiasmá mes, vooral mirando ku awor ki registrashon ta on, nan ta bezig ta countdown, dus ya tin apenas dos siman so mas pa nan train, dus nan ta ègt fully dediká na kompletá nan programa di training ku ta hasi ku asina nan ta full kla pa tur kuater dia por kore i ya kisas algun di nan asta kompetí den nan kategorianan pa por sali por ta den e top top sinku òf top tres. Bosnan ta tin kontrol riba e grupo di challenge? Kontrol riba e grupo di challenge? Kontrol ku nan sigui nan training i tur e kos? Sigur ku si. Nos tin un coach ku ta Rodney Pieternella di To Be Fit ku ta un coach hopi estrikto den su den su planning, den su reglanan. Dus e ta ègt hou bij e trainingnan i siguramente ya Sigui drill ku e tipsnan pa e healthy life, e parti di alimentashon tambe. Dus ya, pa nan tin e mihor guia posibel i mi ta kere ku sigur e resultado ta hopi satisfaktorio pa e partisipantenan. Felicito na tur e partisipantenan i tambe na nos kolega Ronnie, ku ta trahando duro riba su kondishon e ultimo temponan.